Shalom, horas madihita saluhukna dihamu ruas nihuria na inahulungan di bagasan Kristus Yesus. Adorang sotabige turpuk jamita di minggutta sadarion tapasada marohatta martangyang mahita. Dame ni dibatana sumurung sian saluhukna roha. Ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom horas madihita songon turpuk jamita di minggu tanggal 10 Februari 2027 minggu estomihi ima natar surat di 2 Petrus sada mamuka maisian ayat 10 saat di ayat 20 sada sonom ma didok disi aidada yutto kami akka turi-turian ni napinikir ni nabisu dinahu baboto kami Tuhamu haguguo dot haroroni Tuhatta Yesus Kristus tung diida mata nami do hatongamon nai adi jalo do hamuliau do hasangapon sian debata ama dina masa tuibana sian hasangapon natongami suaraon odo anakku haholongan ni rohakku nalomodo rohakku di ibana ima suara na hubigi hami rosian banua gijangi ujurap hami dohot ibana di dulu nabadiyai jadi lamhot ma attong hata panurirangoni di hami jalatama marsitio patusi mahamu songon na tupalito na marsinodang diinganan na hulum pai matarida si ulubalangari i jala bicar sibuan hatiuro di bagasar rohamuna onma parjolo botohamu dang dapot hatorangan ni nasa panurirangon na tarsurat anggo siar rohani jolma aidang dung siatahini jolma haroroan ni panurirangon alai tinogihon ito di parbadiye do ubahen namar suara ka jolma disuruh debata ido sahakna dihamu dong asa porsiaon di bagasan Kristus Yesus hatani debata nani suratto ni apostel Petrus dison jala tujuan ni surati imalahu manungguli akka ruas ni hurian adong disi marhite akka hata si paingot uju ditiki di penjara mana marang saliling di hurungan si Petrus molo didok si paingot namar lapatat doi asa unang mucat panidangion nasida dohot haporsyon nasida siala hati hai ngua gudang roaka perpuda haliluon namaralo tuhasitongan aku ni disosoi apostel Petrus nasida asa toktong makarit koton ngulu namar hadaulaton huhut marpanadaan natikos di Yesus Kristus asa bui nasida manulak nasa poda nalipe dia mudong asa porsiaon daksais budi jolma bui martalenta apalagi ma lahu patorakon hadirion ni Tuhan Yesus molo maloi mana makatahon jala diboto musea ka ayat-ayatna jala ulur di baini mana lau pajojorhon taringot tu hadirion Yesus ba nang malome ibana lau pararaton beritai jadi marhitei do si Petrus manjamoto nasida asa unang tarela dinaubigi ka jamitan yakka parpuda haliluon sasitong na namaluhiyad do nasida madudu rohani jolma alayang ko sasitong na parjamitong nasida dang sian hasitongan dihatahon manang dijamitahon jamitay
Adong do nasida na madok. Hea pajupang do Jesus. Hea tu surgo. Jala di boto nasida ukuran ni surgoi luas na. Dungi di do nasida muse molohami akasisia ni Jesus do. Jadi sadok hatorangan ni jamita na pinasa nasida barita hok do. Barita gabus. Jadi marhitei di hamuak kadonga sa porsiaw. Dakkola di huria na parjului adong akka parpuda haliluon. Nuay ngope nga gudang na songoni. Hiado binegesian sahalak situa di jamita na madok. Adong opak macam kunci surga ni mana. Tubuh-tubuh ni pikiran na akka jamita. Jala tanpa adong konsep siya nama jahabibil. Di tahun ni mana taringot tu ketidakbenaran Injil na pinabuana nabi narita hononna. Dia mudong asa porsiaon di pangotusia ni halak batak pe gudang dua katuri-turian. Si pata turi-turian ni gudang dodak siat turoha. Buasa ala memang molo turi-turian dan fakta kebenaran hasitonganna. Ala barita na dipatumu-tumu tunani idana dui. Aledang di boto abos sibot cirina na masai. Jala songo dia partodingna dang iboto. Dungi di baini mana ma barita nai gabe di patorang di pajojor nakpe sasitong narak tarjaloroha. Contoh di hamu dong asa porsiaon adong do batu gantung di Parapat Danau Toba. Ala subuh di patorak songo dia perjeri ni batu gatungi. Gabe di baima barita taringok tu sahala na marbaju. Mga anak buru na dipaksa na toras na marhamulian tu paribanna. Ape paribanna na hurang roha. Jadi ala solomo rohana tu pariban naon gawe itibung main na tawi manang danawi. Alai sakok mai bana laus gatung ma ibana gawe batu gatung. Jadi hirasongoni ma nama sa diturkukon. Dang sitangi honoton akajamita na labuk bigion alai dang mapakorhon haulion. Nakpe tabu bigion ni si pareon ay molo so sitong taringok tu Jesus songo dia maipola ni jamitana. Sadoki daktar dok nagabi jamita. Napatulo dia mudong asa porseaon diigil si Petrus dosian ruas ni huriai di dok marsitio patusi mahamu ima jamita ni si Petrus. Jadi mau lo marjamita pihak kasisian ni Jesus songo si Petrus dada laho na mangai tu diri mana. Asa terberita mana, asa top terkenal. Alai di jamita honi mana jamitai ala hobardo tu parsuruoni Jesus di ulai mana ulau perjamita honi. Ai di parsuruoni do di pabotohoni mana pabu adang dipikiri nasida laho manggulut hasangapu. Dungi dang di pamalo-malo marjamita dang gogo nasa diri di pangasahon. Sadok akanani idana jalana di boto nasida do di jamitaho. Ala nasida do akasi tidangi taringok tu Jesus di barita. Taringok tu Jesus na rakbo di nasida di tonga-tongan yaka pelayanan. Sadok dang asal-asal marjamita si Petrus do akasisiane. Di ulau ni mana parjamita ni ala termasuk do ibana saksi utama nabui marnida kana masa peristiwa hatiha ra ibana do Jesus. Banedo di ayat 17 madok odo anakku haholongan ni rohaku nalomodo rohaku di bana suara odo na binege nasida hata odo na di ingok nasida pabua rap ujurap do Jesus nasida
Diboto imana takka songo dia pelayanan nang diula Yesus. Marlapata do molo dungrap manada Yesus sadok jamitanipe sasitongna akka kebenaran do. Jala hita penang akka ruas ni huria molo dung tabigei turpu jamita nani suarahon yakka na poso ni Tuhani sasitongna akka hasitongan do. Gabi sada songo palito may tuhita gabi marsinodang dinahulu. Buasta marsinodang alanunga sakabona hita do Jesus Kristus na gabi haluauta. Dihamu do nga sa porsyal. Dang dapot hatorangan siap panurirangon na tarsura siya rohani jolma. Daksian malo ni jolma bui patorakon hadirion ni Yesus. Alai narodo isian Yesus do. Taringot tu hatorangani. Jala margugo la patorakosa. Jala siato diperbadia do panuturion. Asabui sasahala manurirangi. Jala di batasa diri do namar suribana. Lahom mamaritahon baritai. Artina dia murung asa porsyao molo marhiti sa sitong nadang dos hadirion si Petrus do perjamita na asing. Ay naro siya pudina do akka perjamita na asing. Ro tutong-atongan ni huria ima na pinajongjong ni si Petrus. Jadi pangulaw do pakubasyon na ima lahu patadahon hamuliaw do hasangapan ni dibatado. Jadi saliling dak takas panadaw ni jolma di hamuliaw ni diwata nasangap di jamitahon aka jolma jadi dak tiur panindaan ni jolmai di diwata. Hobar tu topik minggutta sadarion estomihi jauh baru partano batu aku perlindunganku. Yesus raja nasangap ido topik minggutta sadarion. Songo debata partano batuan raja nasangap nabadia atong tabarita homa hamuliaonna nasangapi tulia portibion. Amin martanyang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Asima roham Tuhan muluk tuppe hubigi hami akka panurirang manang jamita si anak kajolma. Nang takas dui Tuhan dipilito so naposom di leoko bisuk hagugur laho patupaon para rato barita naulii molutupe son hami ruas dinalau bigisa homa Tuhan napajamot rohanami asabui nagabibuhal ni partodion nami. Jaladang jadi hami mabegi akka perpuda haliluon na mangaliluho roha partodio doha porsion nami. Asa marhiti Tuhan homa na majaga hami. Asa dauna saka sian perpuda haliluoni. Asi maruhan Tuhan taniom mapangiduan nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas madita saluna.